Damen debata na sumurung sian salu naroha. Imam mangaramoti hati-hati dok pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus. Amin. Tabe jala horas madita saluna. Damang dainang hurian itu hatta. Tatangihon ma hata ni debata. Janita partangyangan. Sia turpuk epistel minggu tanggal 7 Juli 2024. Tersurat di buku 2 Korin bidu 12 ayat 2 Rodi 10. Di bagasan Kristus hutada sada jolma. Nunga 14 tahun salpuna tarhicat halaki Rodi lapis patuluhon ni banua gijangi. Manang na di bagasan daging na ibana ujui. Manang di balian di dagingna daku boto debatado ubotosa asa nahutada do jolmai alai manang na di bagasan dagingna ibana ujui manang sirang sian dagingna daku boto debatado ubotosa natarhicak do ibana Rodi paradiso jala di begedo hata nasotar hatahon naso jadi dohonon ni jolma manusia. Ima papuji-pujiokku alai anggota ringot tu diriku holan alani hagaleokku papuji-pujiokku ahu jala man nangpe hupa puji-puji diriku dang naso marroha audisi asitong do hataki alai huorom namai unang sumurung au dirajumi halak sian nani idana dohot binegena diahu jala asa unang huhagi jakon aka pangukapon nasumurung natuau hona basir-basir doau disibuku ima suruan disibolis nama mupuhi yahu asa unang hupatibo diriku tulu halido hupangido sia tuhani asa sumuru tisianahu gabe dido ibana tuau tuk maasini rohaku diho ai dihagaleon na sun tibul hagogoon asa tagonamma hupa puji-puji diriku di bagasan akka hagaleoku asa songgop tuau hagogoon ni Kristus di baheni sonang do huhilala di bagasan akka hagaleon pangaleaion hasosan pangaleleon dot hagogotan ala ni Kristus ai juppa galeau di sido au margogo huria nahina holongan ni tuhata adong dohata na bisuk mandok ngoluon songon sorhani padati seperti roda pedati atau roda dokar manang tadokma ngoluon songon bandi motor terus do marputar putaran ganuk putaran soni mak ngolut tahun terus marputar sian manogot tu botari sian botari tu borngin nyari sian borngin mulak muse tu manogot nyari sian hari Senin tu hari Selasa sian hari Selasa tu hari Rebo saat tu hari Minggu mulak muse tu hari Senin sian bulan Januari tu Februari tu bulan Maret muse satu bulan Desember mulak muse tu bulan Januari ima pardalanan ni ngolu ni jolma ngoluon songon sorha namar putar songon ban namar putar marputar sia toru tu gijang sia gijang mulak tu toru mulak muse tu gijang soni ma terus dangarong nama noktong dangarong na hot holan na di gijang jaladangang nama noktong holan na di toru ibana terus alai marputor do. Hidup ini seperti itu. Sebentar ada di bawah, sebentar ada di atas. Demikian seterusnya. Turun naik dan jatuh bangun silih berganti. Dan hal itu sudah menjadi kepastian. Perputaran roda memang sebuah kepastian. Namun ada hal yang perlu kita ketahui bahwa roda itu bisa berputar karena dia bertumpu pada sebuah poros. Odo nama carikot aka amang do inang si parrohonota si boto otta ima porosna. Porosido tumpuan ni hagogoon
nasasitongna dang ban dang sorhai alai poros naido asa songonido nang parnguluton terus mardalan jala marputor ala boy marojahan tu porosna ima debata si panoppa hita datung boy hita mardalan apalagi mamarlujung dang boy jala dang boy marputar yanggo dang adong ojahatta debatado hagogo otta debatado partano batu atta ido poros di hita dang dirita anggo hita kamang do inang ibarat ban marputor do hita ibarat roda yang berputar naso margogo molo dang adong porosna asa poros ido nagabe hagogo otta dinaso margogo hita alai ikonadong do penghubung antara roda dengan poros. Ikonadong do napadomuho kita tu porosi. Napadomuho kita ima guarna ojaan. Isi mai ima Kristusi. Ibana do ojahan naung dipahok debata. Aidang tarpauli ojahan na asing. Dukon naung ojaki. Ima Kristus Jesusi. Ido nataha porsiai akamang do inang. Asa ibana do napasuang hadir yota na mardosaon. Hitaon akapargali do hitaon. Godang do hahurangatta. Alai ditubus ibana do hita asa dipasuang hita sian hagaletai gabe margogo hita. Jala gabe dileon hatauo tu hita, dileho pakirimot tu hita. Kamang do inang. Hurian hinaholongan. Ido na di hati dakon ni apostel Paulus diturpuk janita partang yang anon. Memang latar belakangna adong nama nudu ibana si Pauluson halak nagali situ tu. Ninna HP nian alani bulusna mangula-ulaon na do. Bulus rohana makobasi sahira nagali-gali ibana idaw. Jala adong do muse nama nudu na sosia Tuhani ha apostelon ni Paulus. Mereka meragukan kerasulan daripada Paulus. Jala dituduh masone. Atong bohado respon ni ibana. Gabi mandili do Paulus, mendati do roana, malengleng do hati-hatina, kesal do ibana. Ngaluja ibana mamaritao barita nauli ala soni mabalos dan apok na. Muru do ibana, dang muru ibana. Dang hacik rohana. Jala dang dihasogon ibana. Tuaka jolma namandok si soni gariada tahe gabe dipapuji-puji ibana do dirina molo do pa ibana jolma pargale dihagaleo kido au upa puji-puji ninna ibana do dang naso diboto ibana ai marroha do ibana alai datumagom ma dia mensyukuri hidupnya walaupun dituduh seperti itu. Datu magom ma dipapuji-puji ibana hagaleon nai 2 Korin bidu 12 ayat 4 rodi ayat 6. Nang pegale ibana didok rohannya kanadiba alai sabutulna. Adong do hasurungan nani lehon debata tu ibana. Sumurung do di lehon debata tu ibana pangukapon. Martibakon tu aka apostel na asing. Alai dang hea gijakon imanai. Jala dang saya disi persoalan. Ada nung si persoalan na asing ima. Doho do si bolisipe mamupuki ngolunaon, mamupuki ibana. 2 Korin 12 ayat 7. Alai nang pesoni. Sabar do ibana kamang do inang. Hu do ibana martangiang tutuhani. Dipangi do ibana tutuhani. Asa tuhani ma mangodion ibana. Jok ibana son. Pola tuluhali upangido tutuhani asa sumurut si bolisi nama mepuhi au sianau ninna alai bohado ya lusi tuhani do dia lusi do tangyang ne maritiaha dileho tuhani do tu ibana asini roha ni Kristus nama pargogoin ibana di hagaleon ne hagaleon ni si Paulus gabe dirobah menjadi hagogoon. Galepe si Paulus alai
ditupak asini rohani Kristus ido nguluna gabe margogo ibana gabe tahu ibana manguduti nasa pakubasion manguduti nasa ulaun manguduti akka parbarita naulion ido mambahen gabe marlas ni roha situtudo Paulus ido ibana son sonang huhilala ninna sonang rohana hagaleon pangaleayon hasosan pangaleleon dot hagogotan alani Kristus alai justru disido dilehon tuau hagogoon ninna Paulus juppa galeau disido au margogo pinargogoan ni Kristus ido ibana 2 Korintus 12 ayat 10 hurian itu hatta sipata do hita gale sipata do tahu tak kita ala ingot ma songon ilustrasi na parjulu pandohannya kana bisuk hidup ini ibarat sebuah roda ngulu tahun songon sorhani padati terkadang di atas terkadang di bawah kembali ke atas kembali ke bawah dia terus berputar dan sukacita dan duka cita itu juga silih berganti tantangan itu silih berganti akalas ni roha do arsa ni roha saya sosot do ro dia do pata jalan markati sore do ya kamang do inang lumumi ma molo adong namangaleai hita molo adong jolma namangalesengi hita molo adong kalak napa uruhon sangapta wah pitor muruk do hita pitor mandeli do hita mana pitor gale do hita molo songoni do hita ba tinggal ma ulota so masude ulotai bago mapakiri motta jala maoto mahita alani i marite turpuhon macari kokdo tatiru nabi nahen ni apostel Paulus dang pola dipikir-pikiri ibana pangaleyaion hasosahan do paru kilo nama cebrati dak pola pikir ibana gari ada tahe dipapuji-puji ibana do dirina disi dinasa luhut paru kilon nei dipapuji-puji bana do hagalion nei asa di lewat debata hagugu utibana debata do hagugu onna debata do partano batoan di nguluna songonima sipatu paut tak kamang do inang unang mabiar jala unang marsak kita disi ikot toktong do marlas ni roha mangulahon nadenggan hobartu lomo ni roha ni Tuhani alani saya toktong mata pasaha dirita tu Tuhani toktong kita martangian aidina ro Jesus patutoro dirina gabi dipati bode batado ibana nang hita pesoni do molo tahabe ngetton ngulut taon tahabe ngotton diriton diragam ni akana masa diragam ni akaparu kiloni sai di pargogoi Kristus ido hita kamang do inang dilehon de batado kita hagogo on nasumurungi dilehon Jesus ido tu hita asini rohana gabe margogo mahita laho patu paon salut nai atong ido na ni igil ni turpu jamita pertangyanganon siak kita asata pangido mahagogoon sian Kristusi na patauo kita mangulahon nasa nadinggan unang sumurut haring gasotta ala adong ela-ela ni sibulis hagogoon ni debatado si pujion niakana porsia dada hagogoon diri molo hagogoon di bataro nata pangasahon mangaradoti nasa ulaota di lehon do tuhita hiras ni roha alai akka napa jolohon hagogoon ni diri nasa diri dakya tarbahetsa mangulahon akana denggan di tonga-tonga ni nguluna ay jolma nagali do hita alai molo burju hita mangula-ulota lehono ni Kristus ido hita asini roha molo dunga tajalo hagogoon nasian Kristusi marhiti asni rohana atom taulahumma saluhut akan adinggan amin martangyan mita mauliate maali debata di hatam nabadiai natoktong laho mangaramoti dohot na memotivasi hami mangulahon akan adinggan nang pepargali hami dilekodo haguguod di hami patao mahami mangulahot sa marite Kristus Yesus amin.